Nilupad ang iya. Hi. Hi, bebe. Asa man ka, be? Unsa man ni? Plaza. May bird. What's that, baby? Shh. May bird. Ay, sakay. Ali, come here. Smile. Smile. What's ang bird? Abi. Abi. Abot manggod ko. Big naman ko. Ikaw kay small. Kisay small. Kaili small. Bugay dyan ka, no? Mayo mo. What? Kapot ha. Shh, bebe. Pero kadlok. No. Bigay sila mahadlok, oh. Look po, baby. Ayaw ba? Adlo ka. Slide kanta. Ako. Shh, bebe. No nga. Shh. Uy. Uy. Kylie. Abot.